tenuisti manund exteram mea et in voluntade tua deduxistim et cum gloria sochepisti me quam bonus israel deo his qui rectos und corde gloria Patria et filio et spiritu sancto sic ut erat in principio et nunc et semper, et in saecula saeculorum. Amen. Tenuisti, manum dexter, amen. Et in voluntate tua de uxistime et cum gloria sose